primera vez. Colleen, en el área de Miami. Uh-huh. ¿Y ella viene de dónde? De Nueva York, Staten Island. Un saludo a nuestros hermanos y amigos allá en Nueva York. ¿Cómo que el Señor trabaja en tu vida y llegas a esta producción? Bueno, primeramente mi amor hacia Dios me dio esa como push, como me empujó. Empuje. Sí, un empuje para hacer este disco. Como pueden ver, mi primer lenguaje es inglés, pero yo adoro a Dios en español siempre. Me crié en una iglesia hispana. Y esta canción contigo y muchas de las temas de esta producción habla del anhelo que tengo por Dios. Y cuando yo he estado orando en intimidad con Dios, salió muchas canciones. Ahora, ¿eres cantautora? Sí, escribí todas las canciones menos una, que es una traducción de la canción Forever de Carrie Joe. Oh, very nice, qué linda. Cuéntanos algún testimonio, alguna anécdota con tu relación con Dios. Bueno, antes yo tenía muchos temores y yo he aprendido que hay que depender en Dios completamente. También muchas veces nosotros buscamos la respuesta, muchas veces buscamos la respuesta errónea o sí, errónea se dice, sorry. De equivocación. Sí, sí. Y en lugares diferentes, como en un amigo, o puede ser en drogas o lo que sea, pero debemos buscar a Dios, porque si tenemos a Dios, somos completos. Y hay que buscar a Dios siempre. Ora, lee la palabra, y si usted canta, cántale. Si no canta, cántale por igual, porque a él le gusta cuando uno está enamorado, quiere cantar al esposo o algo así, ¿verdad? Enamorarle. Tiene que hacer lo mismo con Dios. Y qué bonito haciéndolo a través de la música. Amén, amén. Hay una canción que se llama Solo te quiero a ti, y quiero animarles a ver el video musical que es en YouTube. Esa canción habla de eso, que el Señor es el único que necesitamos. Él es todo suficiente. Amén. ¿Y a dónde podemos encontrar tu música, Nicole? En Facebook, Instagram, YouTube, a través del nombre Nicole Morales Music, y también en mi página web nicolemorales.net. Algunas últimas palabras. Quiero recordarles que el Señor es más que suficiente, Él te ama y siempre busca. Así que juntas vamos a decir, Él te ama. Él te ama.